Nilaini, September ni 3. Tuni sim ding, Rom a lian 15, a neu 30 pan 33. Lawmte aw, kei adingin Pasian kiangah thu na hong ngetsak nadingun i Topa Jesu Khrih i upna hang le Kha Siangtho in a hong piak itna tawh hong thum ka hi hi. Rom a lian 15, a neu 30. Thungen dingin kiging. Ngiahon khat in humpi a nu khat pet huan uh hi. Humpi zong hawkin hamin pet kikin phuai-in kipei kei sam napi, ngiahonte tam lua ahih manin lel ta hi. Tua bangin a ki-um cih laitakin humpi a dang thum hong pai-in a lawmnu uh hong huh hi. Ngiahonte sangin tawmzaw taleh nakpi takin panghuan uh ahih manin ngiahonte kithehthangsak zo uh hi. Humpite khat le khat dingkhawmin a kigingsa-in om uh hi. Jesu thu umte zong khat le khat kihuh ding kisam hi. I kihuh theihna a thupi pen in thungetna ahi hi. Rom thu umte a khak lai sungah nungzuipi Paul in, "Lawmte aw, kei adingin Pasian kiangah thu na ngetsak nadingun i Topa Jesu Khrih i upna hang le Kha Siangtho in a hong piak itna tawh a hong thum ka hi hi," ci-in na hanthawn hi. Judea gama thu um lo mite khut pan a suahtak nading le thu um mite in amah lungdamtakin a na san nading uh thunget na cial sawn lai hi. Thu um mite tawh a kipawlkhop mana a hamphatna zong Paul in ciamteh hi. Amaute ading zong thu ngetsakin a tawpna ah nopsakna a hong pia Pasian in note khempeuh hong ompih ta hen, thupha piakna tawh a laikhak na khup hi. Jesu ading i nuntakna ah pumpi le kha lam haksatna i tuak kha ding hi. Pasian in ei lam hong pangin hong dopih ding hong kamciam hi. Ei zong khat le khat pangkhawmin thu kingetsak ding a kigingsa-in i om ding ahi hi. Pasian in mite hong thungetsakna zangin nang hong koici thakhauhsak hiam? Thu na nget tawntung nang hong koici kep hiam? Vanglian Pasian aw, nang le ka mipawlte ading thungetna ah a citak dingin hong bawl in. Amen.